slime ya. Itu slime yang fluffy gitu. Ya. Pulang kali. Oh, ini nih. Kamu bahasa Malaysia. Jadi aku tuh orang. Aku pulang dulu ya. Iya. Pulang dulu. Hai, aku kembali lagi mau ambil ini dia. Garpu. Wow. Ih, ngapain sih kamu ambil ini? Ih, lengket tau, ih. Aku ambil selesai syutingnya ya. Ini dia. Kamu ini tahu? Tahu? Udah siang. Itu nanti dulu untuk ini yang kedua. Tapi kan aku Barang nggak boleh hentak-hentak pintu kayak gitu ya. Ih, ini kena. Tapi kan aku mau. Sini kayak Gulali. Hei, semua selesai. Gila, orang gila ya. Ini dia mainin dulu ya. Yang kedua, slime collection itu adalah. Bukan itu. Tapi aku mau. Nanti ya. Yang kedua adalah slime unicorn. Ini slime unicorn, dia tuh slime unicorn gitu. Terus slime unicorn aku di sini. Slime unicorn itu ada warna lengket. Diam. Ada warna ungu, ada warna biru, ada warna ini pink. Menggelembung ya guys. Ini kalau kalian mau yang kedua lagi, Part 2. yang kedua maksudnya baca di bawah ini ya. Apaan sih? Ya kan aku udah beri nama nih. Aku mau ke dapur sebentar lagi mau ambil. Jadi assalamualaikum semuanya. Assalamualaikum. Video boleh kamu di bawah video nggak jelas. Dia katanya mau ambil squishy. Boleh squishy-nya belum kalian kan tadi aku mandi squishy sama dia. Terus mandi ya. Ini ada yang warna biru, ada warna pink nggak jelas gitu loh. Nggak tahu lah. Ada warna ungu. Yes. Yang kedua adalah slime bracket aku. Guys. Itu terus slime bracket. Maksudnya slime bracket itu ini tuh kayak slime clay gitu. Slime bracket itu adalah kan kalian bisa raket kayak gini yang ada raket gitu kayak gini. Assalamualaikum. Aku ini Kayak gitu. Ini udah Kering. Wah, ini di krep. No. Abis ini kita Assalamualaikum. mau bikin video itu apa? Assalamualaikum. Squishy ya. Squishy Deris ya. Kita mau apa-apain squishy-nya. Ini squishy apa ya? Panda ya. Panda gitu. Panda. Ini squishy panda. Ini squishy I love you ya. Ini enggak slow tadi aku bakal mandiin. Itu udah kering sih tapi belum slow. Jangan dicuci kayak gitu lah. Mama. Ini ya. Ini adalah aku ambil langsung flashnya dulu ya. Ya. Assalamualaikum lagi. Assalamualaikum lagi.
Nah guys, jangan lupa di like, comment, and subscribe. Assalamualaikum.